Dünya Kırgızstan görünsün görküm yıldızdan Kurbanan vakit şaştırsın kutlup Kana qayerda o'tirasiz Hosilboy aka kelingiz. Tashmatov To'xtosin agamiz bu yoqqa kelib berasiz. Akbarov Hosilboy agamiz. To'ychi va jarqina yechiklaringizni bu yoqqa chaqirib qo'yamiz. Kelingizlar. Mama Salava keling sizlar. Erta keldi bir qo'l chap qo'yg'ila. Qatura bir duq berib qo'ydi qana. Qirg'izda bir yaxshi so'z bor. Basmaildan qisqanin eysi bilbey at bilet, azamatdan yaxshisin eli bilbey jat bilet deydi. Biroq bu azamat noqatdan jerinden chiqqan, o'shil elden chiqqan jigit bir qo'ldop, bir duq berib bir qatı qo'lcha bugun kechimizni boshlaydi. Talabkor Qirg'iz mamlakatining Oliy Kengashiga talabkor nomer 4-burs buyursa deputatlıkka atanat. İnşallah bugün sizler bilen çoluğup özünün programmasını tanıştırıp sizlerden kızıktırgan sorular olsa alarga özünüzler cevap alasızlar degende bugün kengri erki mikrofon болады. Oşonluktan korkpay sımeyla sorulardı berip жақындан tanışsаңыздар болады. Hani biz bugün keçebizde aksakaldarımızdan akbatası bilen Mama Salagavızın bir ak niyeti bilen жақсы sözü bilen başlayırıyla ha. Ruhsat versengizler kana. Geliniz Mama Salava. Assalamu alaikum tuğanlar. Şu kavuz koygan eken şunu koldaydık biz bardığımız. Japan. Haydi öyle. Tınç olsun ha. Ötüp etsin. Tınç olmayın. Allahu Ekber. Rahmet. Endi hurmatli hozir mana Qirg'iz Respublikamizda aybay yaxshi o'zgaruvlar, cho'ng bir yaxshi ishlar bo'lib o'tadi. Adan sirtqari buga cheyingi saylovlarimizni ko'rib keldik. 10 yıldap, 15 yıldap, 20 yıldap kresloda oturup bir de ekranga çıkmagan deputatları daha gördük. Oşonluktan bu saylovda katura koylanıp kişide birden nesilerge aldanbay, şu özüngörden çıkan, özüngör tanıgan, özüngör bilgen, atetegi malum bolgan insanlarga doğuş verip kolda görsetsеңиздер, buyursa gelecekte nokatta. Rahmat. Nokat eli oşo oblastın içinde, oşandıktan sizlerinde göngülden, jürökten, özbekçe aytkanda viston bilen bir özüngör jaktırgan uşunday elge hizmet kılam dep çıkan talapkelerge doğuş berip koldasoңуздар жақсы болот деп ойлойбуз. Аны эмесе кийинки сөздү ошо Nokat жергесинин дагы bir көзгө көрүнгөн аксакалдарынан, жакшы патриот мырзаларынан Акбаров Hosilboy агама bir söz берсек, кана келиңиз. Assalomu alaykum el-jurt, assalomu alaykum Noqatlıqlar. Mana biz bir necha yildan beri deputatlarni saylab kelamiz. Anan qanday ekanini keyin bilib qila turgan, ertaga munon qil berem deydigan populist deputatlarni vas. Mana bizda Jusupbek Qo'rg'onboyevning ukasini deputatlikka talabkor bo'lib qo'yganda kelib Hosilaka, Xudo xolasa men agar el Noqat elib meni saylay turgan bo'lsa, otalar barnyarda oldingizlarda menda bergan so'ziga javob bera turgan. Erten borgandan keyin sizlarda bizlarda Noqatimizni qiziqchiligini qo'rg'ay turgan boldarni biz tanlab ola turgan bo'lsak, prezidentimizni oldida, elimizni oldida, Qirg'izistonda oldida yuzimiz jarq bo'ladi. Men ko'pele söylab mana shu yerda turib qo'ldiganingiz uchun men sizlarga cho'ng rostchilik bilan ukam Xudo xolasa aytgan so'zidan chiqadi. Barlarga rahmat. Көптөгөн шайлоолорубузда эл аз бара турган болуп калды акыркы учурларда. Бул сиздин ар бир добушуңуз, сиз Кыргызстандын жараны, Кыргызстар бир жараны, улутту кандай болуштан катый назар тең укуктуу. Бул нерсени Кур'ан-ы Керимде Алла Таала дагы жакшы айтып кеткен: "Иннамал муъминуна ихват." Ой пикирлерди алмашып керек сан. Рахмат. Assalamu alaikum. Şurada oturgan atamды көрген аталар, енелер, ардактуу апалар, мен жеңелерим, бері турат эжелерим, ағаларым, инилерим, бардыңыздарга ысык салам бизден. Буйруса шайлоодо келип отурат. Өзүңүзгө белгилүү болгондой, 7-чакырыштын депутаттары өзүн өзү таркатып,
внеочередной шайлоо белгиленди. Ошол 30 ноябрга белгиленип, ошонун негизинде шайлоо болуп, шайлоо белгиленип, биз алдыңыздарга келип отурабыз. Бизге да Алла насип кылган экен, жогорку кеңешке аттанганга аттанып алдыңыздарда келип отурабыз. Мен өзүм жөнүндө азыр айтып кетишти. Ушул жерде ниет кылып чыгып атабыз. Мен жогорку кеңешке Кудай буйруп барып калсам, Аллахка жага турган иштер жасайын. Элге жага турган иштер жасайын. Элдин кызыкчылыгын биринчи орунга коеюн деп кетип атам. Ниетибиз ушундай. Азыр барыңыздар көрүп атасыздар, билип атасыздар. Шайлоо башкача үгүттө жүрүп атат.